Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zuhud dan qanaah adalah menerima apa adanya. Dua sifat ini adalah ilmu yang wajib dimiliki oleh ahli tasawuf. Maka mayoritas ahli tasawuf biasanya adalah fakir miskin yang hidup apa adanya. Yang membedakan ulama sufi dengan fakir miskin lain adalah sikap rela dengan keadaan. Berikut sekilas kisah hidup tiga ulama sufi besar yang hidup dalam kesulitan duniawi, di tiga zaman berbeda. 1. Syekh Ma'ruf Al-Karki. Beliau bernama lengkap Abu Mahfuz Ma'ruf bin Fairuzan. Beliau berasal dari Karkjadan, Irak. Oleh karena itu, beliau disebut dengan Al-Karki. Kedua orang tuanya beragama Nasrani. Saat kecil beliau dititipkan kepada seorang guru, dan dipaksa mengatakan bahwa Tuhan ada tiga. Namun beliau menolak. Setelah beberapa saat, beliau dan orang tuanya masuk Islam di tangan cucu Rasulullah, yaitu Imam Ali bin Musa Al-Ridha. Meskipun beliau dikenal sebagai seorang sufi yang sibuk beribadah, beliau juga sering sekali menghadiri majelis hadis. Mengenai kehidupannya yang serba susah, Ibnu Qayyim pernah menukil. Suatu hari beliau datang ke penjual sayur dan berkata bahwa ia ingin sebuah makanan bernama basaliyah. Penjual sayur berkata, "Basaliyah tidak dijual di toko sayuran wahai Syekh Agung. Basaliyah adalah makanan dari daging, susu, ubi, dan bawang, sedangkan kami tidak menjualnya." Beliau lalu mengeluarkan beberapa uang dan berkata, "Kalau begitu tolong buatkan untukku, karena aku sama sekali tidak tahu dan tidak pernah makan makanan basaliyah." Padahal di masa itu makanan tersebut adalah makanan standar masyarakat. Beliau juga dikenal sebagai sufi yang selalu waspada dengan kehidupan. Beliau selalu takut dengan angan-angan kehidupan yang berlebih. Menukil dari kitab Hilyatul Aulia, Ibnu Qayyim menulis bahwa suatu ketika Ma'ruf pernah buang air kecil di jamban yang ada di tepian sungai Tigris. Namun setelah hajatnya selesai beliau justru bertayamum. Salah seorang kawannya bertanya kenapa dia tidak beristinjak dengan air, padahal sungai pun sangat dekat. Beliau menjawab, "Siapa yang menjamin aku masih hidup hingga aku sampai ke sungai itu?" 2. Imam An-Nawawi. Imam Nawawi adalah ulama sufi yang hidup dalam kesempitan rezeki. Namun demikian, sebagaimana mestinya seorang sufi, beliau selalu sabar menghadapinya. Beliau lahir di kota Nawa dan meninggal di Damaskus. Beliau bernama lengkap Yahya bin Saraf. Beliau biasanya dijuluki Abu Zakaria. Beliau sendiri tidak pernah menikah hingga beliau wafat. Adanya julukan ini karena orang Arab memang biasa menjuluki seorang bernama Yahya dengan Abu Zakaria, Umar dengan Abu Hafsah, atau Yusuf dengan Abu Yakub. Pada usia remaja, beliau datang ke kota Damaskus. Setelah tinggal di Jami Umawi untuk beberapa saat, beliau tinggal di Madrasah Rawahiyah. Sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Attar dalam kitabnya tentang biografi Imam Nawawi, beliau tidak pernah membaringkan badannya selama 2 tahun ketika baru sampai di Rawahiyah. Ibnu Attar menulis bahwa Imam Nawawi selalu berpuasa hingga akhir hayatnya. Beliau hanya sahur dengan segelas air putih, berbuka dengan 3 biji kurma, dan minum air segelas lagi saat tengah malam. Beliau meninggal di pangkuan ayahnya di Madrasah Asrafiyah, saat beliau berusia 44 tahun karena sakit yang sudah lama beliau simpan. 3. Abdul Wahab Sya'rani. Abdul Wahab Sya'rani adalah seorang sufi, dan beliau juga adalah keturunan Sayyidina Ali dari jalur Muhammad bin Hanafiyah. Sesuai pengakuan beliau dalam kitab Al-Minan, beliau sudah menghafal Al-Quran sejak usia 7 tahun. Dan juga beliau menghafal kitab Jurumiyah, Alfiyah Ibnu Malik, Minhaj, Jamul Jawamik, dan banyak kitab-kitab lain yang beliau hafal. Beberapa di antaranya beliau baca berulang-ulang hingga puluhan kali. Bahkan beliau sering menulis komentar di kertas khusus karena beliau tidak sanggup membeli kitab. Sejak umur 8 tahun, beliau tidak pernah meninggalkan salat secara sengaja. Kecuali sekali, yakni ketika beliau pergi ke Hijaz karena beliau lupa tidak niat jamak takhir. Sejak kecil, beliau sudah terbiasa menghatamkan Al-Quran dalam sekali salat. Beliau hidup sederhana di zawiyahnya. Beliau seringkali diberi hadiah oleh pejabat terkemuka namun beliau tolak.
Hidup sederhana ini sudah menjadi pilihan beliau. Bahkan suatu ketika beliau pernah hendak melamar seorang wanita, namun wanita tersebut memberinya syarat duniawi yang harus beliau penuhi. Akhirnya beliau mundur dan tidak jadi melamarnya, karena tidak memiliki cukup harta. Namun wanita itu justru terharu dan akhirnya menikah dengan beliau. Demikianlah sekilas di antara kisah hidup ulama sufi zuhud lagi faqih yang bisa kita jadikan teladan. Semoga bermanfaat bagi kita semua.